Pini arni niphai 31 arni Karbi Anglong Labour Union asong ansose keklem kedam kemesenji lapen la ansose kepangtang ponthekji aphan mangponsi KALU Central Committee asai hem along Diphu District Committee arpu kimi kachepekpon. Karbi Anglong Labour Union District Committee mesen pen kejaponji aphan maiphu Longsing Kramsa, kongchunbang Barwel Tokbi lapen kaprek bang 11 aphan ingvaisi chedon sar pen arpu pekponlo. KALU District Committee arpu kachepekpon nangkok atheke Karbi arat atum alongri kaprek along kangdar aphan kedam pen kopai kelangno pen ajok haladak amat apran kedam lapuson ta do. Lapen Karbi Anglong District along hong pen kevang keche aso atumsi aning hang aling klemjam damjam ajok ladak kedoprong arat atum abangke kachongdat avarsai chepangbo nanglo. Lasi lahai akesung pen kejokji aphan Labour Union ansose kepangtang thekji aphansi bangso arpu kimi pekponlo. Sonsi ilitum keklem kedamji ma lapen ke ansose ilitum la non pen akaphek jek ilitum Karbi Anglong akhei arat aphan, bikhekko ilitum tribal mate Karbi arat aphan kosonsi kejaponji ma ilitum chongdat chutuki arat atum aphan. Lalo lasi laso ilitum non thekdam longlo je Karbi Anglong along lapuson homoisa do, ladak methang local atum kachongdatji aphan ta ilitum avarsai longde. Langdam lang non flyover bridge kekimbom lang tame dak Karbi arat je itum theklongle ningduk alam. Lasi lason athak kaprek kaprek department thetan thetan asai do, halaso along tame itum chongdatdun longle. Lasi lahai aphuthak ilitum koson pensi dak local mate Karbi aso atum ta chongdatdun avarsai do ma. Bangso arpu kimi kangvai along KALU Central Committee amaiphu Mensing Rongpi, dihin chunbang Sunil Tisso, Manas Kramsa, maiphu KALU West Karbi Anglong, Karbi Anglong Labour Union maiphu Bidya Sing Rongpi, lapen kongchunbang Endiu Timung, lapen kaprek kaprek atum chetongdunsi kahili avepin pen District Committee kepachariji aphan chedon sar pen bang 11 atum arpu kimi dengpon. Avi pulo tangte, ladak kethe keding atum ahem kom hemre ta ingram susa si dokok. Laisi lo. Lapen labangso organization ke nelitum la Karbi Anglong Labour Union atheke KALU pusi pulo. Laso organization tame kethe keding atum jongsi nangcherapdunde nangchetudunde pute labangso organization ke the un-e, ding un-e lalo. Lapusi neli pudamji abangke ilitum keklem nangji ateng do. Laso keklem nangji ateng pen le klemlonang, damlonang, manglonang. Lapen jasemet neli labangso asong along kedodun kangtung ke neli jongjong pu alam kalilo, kala kadokave kematha ta lo. Labangso KALU mate Karbi Anglong Labour Union ahin pen akemang dam abangke khei aphan ta kachinghon ta dokok lapen longri aphan kachinghon ta dokok. News report, Karbi Anglong Live.